Kita ba yung ano? Kita ba? Ay, kita din. Di pa matutulog? Tingnan ni